Eus chistionau cun Mario Caderano giai de su Sardinia Radio Telescope, ca est un'esperimentu de importu mannu in Sardigna po fai radioastronomia. Ma ita 'olit nai? De inue benint custas undas radio chi tui aciapas e interpretas? Is undas radios si ciapant in dogna logu, inoghe in sa terra ma fintzas in su chelu. Dogna cosa in su chelu podet emìtere o podet bogare undas radiu. Cussas chi abbaido jeo 'enint dae is cosas prus mannas chi podeus agatare in s'universu. In italiano ammassi di galassie, in sadru ddi naeus muntones de muntonis, custa est istada un'idea de Matteo Muntones de Tuveri. muntonis de isteddas, mi praxit. Poi Torraus gràtzias a Ciaxi Fisica, Matteo Tuveri, po custu annumìngiu. Poite funt muntones de de galàssias, is galàssias funt muntones de isteddos e nosu ischeus ca sa matèria in s'universu cricat de abarrare paris, de abarrare meda a presu, poite ddu est sa fortza 'e gravidade, E muntones de muntones funt is cosas prus mannas chi tue podes abbaidare, chi tenent una vida issoro e chi podes abbaidare in su chelu. E geo istudio is ondas radios chi benint de custo de custas cosas mannas mannas poite si srebint po cumprendere su campu magneticu. E ite est su campu magneticu?